Na 2013 nos a kuminsá ku e proyekto aki di E Bon Yu di Kòrsou. Komo e medio di komunikashon mas grandi, nos a sinti tòg ku ta nos deber pa bini ku un kampaña, algu ku ta trese un aliento positivo i konstruktivo den nos komunidat. Anto na e momento ei nos a lansa e proyekto E Bon Yu di Kòrsou. Ta bon pa mi bisa si ku nos no ta pretendé ku E Bon Yu di Kòrsou ta mas santu ku Papa di Roma. Nos ta kere ku tur hende mester hasi lo máksimo pa ta un bon suidadano, pa ta un bon yu di Kòrsou. P'esei mes ora bo wak e logo di Bon Yu di Kòrsou, e bon ta skibí den lèter kapital, pa enfatisá ku ta e bon ta importante. No ta importante ku bo ta chines, bo ta portugues, bo ta hulandes, Bo ta yu Kòrsou? No, ta e bon ta importante. Pues no ta nos intencion ni ora so pa drenta den discusion riba e nacionalidad, no, simplemente nos ke pa nos hendenan ta bon yu di Kòrsou, bon yu di tera, bon yu di Dios. Nos no ta drenta tampoco e discusion di ta Curasoleño o ta yu Kòrsou, no. Bo mester ta e bon kurasoleño, bon yu di Kòrsou, manera bo ke interpret'é, basta bo ta bon. Pasobra kiko ta e kos? Nos tur ku nanse aki na Kòrsou ta yu di Kòrsou outomátikamente. Yu di Kòrsou ainda no ta un no ta un balor agregá na pais. Nos tur mester purba pa ta un bon yu di Kòrsou, pa tin un balor agregá. Kiko nos ta nifiká pa nos komunidat? Kiko nos ta nifiká pa nos pais? I ta p'esei nos jingle ta bisa tambe, Mi ta lanta tur mainta, gradisí Señor i pidié guia mi pa ta un bon yu di Kòrsou. Ban nos tur ban pone man huntu pa nos bira e bon yu di Kòrsou, e yu di Kòrsou ku ta duna un aporte na nos pais. Telecuraçao ta lansa e kampaña di boton Ami ta e bon yu di Kòrsou, Nomina mi! Dia 24 di yüni te ku promé di yüli nos ta selebrá un biaha mas e Siman di Bon Yu di Kòrsou. Den e kuadro aki, Telecuraçao ta bai lansa un kampaña di positivismo kaminda tur hende por nominá e persona ku pa e ta e bon yu di Kòrsou. Pa partisipá ta fásil, pasa tuma un òf mas boton grátis na bali di Telecuraçao. Pensa ken lo bo ke nominá komo un bon yu di Kòrsou i hasi entrega dje boton na e persona. Saka potrèt òf graba un video dje momento spesial aki sea ku bo telefòn òf bo tablet i subié riba Facebook page di E Bon Yu di Kòrsou. Den e komentario riba Facebook mester pone nòmber dje persona i pakiko e persona meresé e boton di E Bon Yu Kòrsou. E tres potrèt òf videonan ku ta kontené e historia di mas úniko tin chèns di gana un premio. Riba dia promé di yüli nos lo anunsiá na final di boletin di notisia djanochi ken ta e tres ganadónan di e kampaña Nominá Bo Bon Yu Kòrsou. Durante e luna aki i sigur e siman di Bon Yu Kòrsou nos ke enfoká mas tantu posibel riba e Bon Yu di Kòrsou. Fo'i dje wor mi ke deseá un i tur felis siman di Bon Yu di Kòrsou ku ta kuminsá entrante 24 di yüni awor i tambe mi ke deseá tur hende felis dia di bandera dia 2 di yüli próksimo.